Sorng mbuo maaih Ging-Sou nor koi mingh i norm dorngx oc. Ndongc haaix hnamv se mbuo nyei hoc-dauh. Yo^han Sou 3 zaang 16 yiemc, Lomaa Sou 5 zaang 8 yiemc. Mbuo nyei hoc-dauh se oc, ndongc haaix hnamv. Ndongc haaix hnamv oc, naaic naaic nyei waac nyei, ndongc haaix hnamv. Yo^han Sou 3 zaang 16 yiemc, Lomaa Sou 5 zaang 8 yiemc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc, Yo^han Sou 3 zaang 16 yiemc gorngv, hnangv jangx mbuo baaux deix nzung nor, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux ninh, Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Ndongc haaix hnamv oc, ndongc naaic hnamv. Ndongc naaic naaic ndongc haaix oc. Lomaa Sou 5 zaang 8 yiemc porv mengh gorngv ndongc haaix oc. Mv baac Tin-Hungh bun cing ninh ndongc haaix hnamv mbuo, dongh mbuo corc zoux zuiz-mienh nyei ziangh hoc, Giduc weic mbuo daic. Mbuo zungv gaengh sienx Yesu ziangh hoc oc, Yesu zungv daic weic mbuo mi'aqv. Naaiv ninh gengh ndongc naaiv hnamv nyei. Naaiv naaic hnamv taux naaiv mv maaih haaix nyungc ndongc naaiv hnamv oc, ndongc haaix hnamv, ndongc naaiv nyei hnamv oc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh, laengz zingh meih ndongc naaic hnamv yie mbuo. Meih nyei hnamv yie mbuo gengh hnamv maiv zaaix, yie mbuo gengh hnamv maiv toux, yie mbuo gengh hnamv, gengh yie mbuo nyei baamh mienh nyei hnamv naaic gengh mv maaih waac gorngv taux. Meih nyei hnamv naaic benx siev maengc nyei hnamv, dunh yunh nyei hnamv, yietc liuz nyei hnamv, maiv goiv yienc nyei hnamv. Zaangc Diex, yie mbuo gengh laengz zingh meih nyei hnamv. Meih nyei hnamv biux mengh taux bun yie mbuo, Zaangc Diex, yiem meih nyei ndoqc Dorn Yesu Giduc. Weic naaiv yie mbuo duqv zipv Ziouv nyei hnamv nyei mienh, Zaangc Diex, yie mbuo hnangv nor biux mengh taux yie mbuo duqv zipv Ziouv nyei hnamv nyei mienh. Yie hnangv nor biux mengh taux yie mbuo nyei hnamv bun taux Ziouv, yie mbuo nyei hnamv bun taux yie mbuo jiu-baang doic, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, tov Ziouv zoux Singx Lingh. Mv daan hnangv, tov Singx Lingh zoux gong yie mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, yie mbuo maaih ziex dauh, yie mbuo hnyouv maaih ziex nyungc fanh fei lunc. Weic zuqc maaih ziex nyungc, yie mbuo mangc lungh ndiev, yie mbuo mangc deic-bung, maaih ziex nyungc fanh fei lunc, maaih ziex nyungc orqv nyei sic, ziex nyungc waaic nyei sic, zoux bun yie mbuo hnyouv haiz lunc, zoux bun yie mbuo hnyouv haiz mv dingc. Zaangc Diex, se gorngv yie mbuo mangc yie mbuo nyei sic yiem yie mbuo ga'hlen, yie mbuo deic-bung, yie mbuo sic gengh hlo haic. Mv baac se gorngv yie mbuo mangc Yesu Giduc zoux yie mbuo nyei dunh yunh nyei Ziouv, Zaangc Diex, ziouc buatc yie mbuo nyei sic faix jienv njiec, weic zuqc yie mbuo nyei Ziouv gengh hlo haic, Zaangc Diex. Laengz zingh oc, Zaangc Diex. Laengz zingh bun qangx yie douc Ziouv nyei waac. Tov Ziouv bun yie douc Ziouv nyei waac, bun yie mv pienx yaac mv pien Ziouv nyei waac. Tov bun yie haih porv Ziouv nyei waac, haih mengh nyei bun Ziouv nyei mienh, bun ninh mbuo haiz Ziouv nyei waac liuz, ninh mbuo haih dorh Ziouv nyei waac mingh longc yiem ninh mbuo nyei maengc, weic ninh mbuo duqv hiuv Ziouv nyei waac. Mv daan gorngv ninh mbuo haih hnamv Ziouv nyei waac hnangv, mv baac ninh mbuo haih ei jienv Ziouv nyei waac ziangh, ei jienv Ziouv nyei waac zoux yiem ninh mbuo nyei maengc oc, Zaangc Diex. Tov Singx Lingh bun ninh mbuo dorh ninh mbuo haiz nyei yiem ninh mbuo m'normh njiec taux ninh mbuo hnyouv mingh, zanc jienv ninh mbuo hnyouv, zaangh jienv ninh mbuo hnyouv, bun ninh mbuo haih ziux yiez fei fangv Ziouv nyei waac. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en zingh. Zaangc Diex, hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Gorngv taux naaiv nor, mbuo zoux domh mienh nyei mienh. Haaix dauh zoux domh mienh nyei mienh nor, yie gorngv taux naaiv nor mbuo bieqc hnyouv aqv. Mbuo zoux domh mienh nyei mienh, mbuo hiuv duqv gorngv oc, hiuv duqv mv dien nyei. Mbuo mv hiuv duqv camv oc, mv baac mbuo hiuv duqv mv dien nyei gorngv mbuo ndongc haaix hnamv mbuo nyei fu'jueiv. Gorngv taux hnamv oc, ndongc haaix hnamv nor, naaic nyei waac. Mbuo zoux domh mienh nyei mienh nor, mbuo mv hiuv duqv dunh yunh nyei hiuv oc, mv baac mbuo hiuv duqv mv dien gorngv mbuo ndongc haaix hnamv mbuo fu'jueiv. Jiex daaih yie gorngv yie mbuo i hmuangv oc, fungx nyei dorn mingh. Naaiv funx jauv daaih nor gengh go nyei, 2000 lengh mile oc, 2600 lengh mile. Mingh naaic hnangv nor, sorng funx dongh mbuo nyei deic-bung nyei jauv nor, ninh mbuo 4000 lengh diuh dongc fai 4000 lengh kilometer oc, gengh go haic. Yie mbuo fungx ninh taux wuov liuz, yie mbuo nzuonx wuov hnoi oc, yie mbuo nzuonx wuov hnoi, yie niouv jienv cie mingh taux fungx jienv ninh njiec mingh. Liuz wuov nzunc hnoi yie nzuonx nor, bungx ninh njiec liuz, yie qam, yie mbuo daux gaux ndaangc lorqc, yie mbuo zueiz jienv cie daux gaux liuz, liuz yie qam liuz ninh oc, liuz yie bieqc cie niouv jienv mingh. Yie gorngv, O, daaih hnangv nor, daaih nyei hnyouv daaih hnangv, maaih deix mienh gorngv daaih hnangv jangx nzauh fai ni, hnyouv haih ndortv fai ni oc. Yie fungx ninh taux dorngx, tengx ninh liuc leiz ziangx nyungc-nyungc dongh ninh qiemx zuqc nyei oc. Wuov nzunc hnoi naaiv niouv jienv cie nzuonx norm ziangh hoc oc, yie haiz nyei hnyouv hnangv nor. Norm hoc naaic maaih deix mienh gorngv daaih maaih nyiemv saah. Mv baac norm hoc yie nyei hnyouv yie haiz maaih baengh orn nyei, haiz maaih orn-lorqc nyei. Nyei hnyouv yie haiz maaih buangv hnyouv nyei. Hnangv mbuo mienh waac gorngv nor, maaih baengh orn nyei. Mv nyungc baengh orn naaiv hnangv wuov mbuo buatc taux koiv nyei wuom-laangc fai yie wuov ndoqv nyei wuom-laangc nor, mv maaih wuom-laangc taux liuz buatc wuom dingh dingc nyei hnangv nor. Yie niouv jienv cie nzuonx haiz nyei hnyouv haiz dingh dingc nyei. Weic zuqc yie jangx taux yietc nyungc oc, yie jangx taux Ziouv nyei waac. Mv daan hnangv, yie yaac bungx hnyouv Ziouv nyei waac. Yie bungx hnyouv oc, weic zuqc haaix nyungc oc, hnangv yie gorngv, yie dorh jienv dorn taux dorngx liuz oc, nyungc-nyungc yie haih zoux nyei yie zoux liuz aqv. Mv baac yie nzuonx maengx nyei ziangh hoc orqc, yie haiz nyei hnyouv dingc nyei, weic zuqc yie jangx taux Ziouv nyei waac ninh hnangv nor gorngv orqc. Ging-Sou yiem Fi^lipv^poi Sou 4 zaang 7 yiemc gorngv, Tin-Hungh nyei baengh orn, dongh baamh mienh zungv hnamv maiv zaaic nyei baengh orn, ziouc beu jienv meih mbuo nyei hnyouv caux hnamv nyei jauv, weic zuqc meih mbuo caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh. Gorngv hnamv zaaic, maaih deix mienh naaiv daaih nyiemv jienv nzuonx nor lorqc daaih. Nyei sieqv dorn nor wuom-mueic cuotv deix nyei orqc. Mv baac yie zuqc zoux, mv zeiz gorngv zoux hnyouv ngaengc daaih tengx ninh, mv zeiz. Mv baac yie gengh zien haiz maaih baengh orn nyei, nyei hnyouv haiz dingc nyei. Weic zuqc yie jangx taux Yesu gorngv nyei waac yiem Matv^tai Sou 7 zaang orqc, 7 yiemc taux 11 yiemc, yie doqc ndaauv nyei bun mbuo muangx. Yesu ninh hnangv naaiv gorngv orqc, Oix zuqc tov ziouc duqv, oix zuqc lorz ziouc buatc, oix zuqc ngaengv gaengh, gaengh ziouc nqoi. Weic zuqc haaix dauh tov ziouc duqv, haaix dauh lorz ziouc buatc, haaix dauh ngaengv gaengh, gaengh ziouc nqoi. Meih mbuo haaix dauh mienh, ninh nyei dorn tov njuov, meih mbuo bun la'bieiv ninh fai? Dorn tov mbiauz, meih mbuo bun naang ninh fai? Mbuo muangx Yesu gorngv nyei waac orqc, dongh mv yiemc Ging-Sou aqv, dongh nuqv taux nyei hnyouv. Ninh gorngv, Meih mbuo ndongc naaic waaic nyei mienh, zungv hiuv duqv longx, hiuv duqv bun longx nyei ga'naaiv meih mbuo nyei fu'jueiv. Naaiv hnangv nor, mbuo waaic nyei domh mienh zungv hiuv duqv bun longx nyei ga'naaiv mbuo fu'jueiv. Meih mbuo nyei tin-dorngh Diex yietc zei oix bun longx nyei ga'naaiv dongh tov ninh wuov deix mienh. Mv yiemc Ging-Sou naaiv orn nyei hnyouv camv gorx, yie niouv jienv cie nzuonx orqc. Yie ndongc naaiv waaic. Yie hiuv duqv yie ganh zoux zuiz-mienh, waaic nyei mienh, zungv oix bun longx jiex nyei sic, longx jiex nyei ga'naaiv yie nyei dorn. Hnangv naaic orqc, tin-dorngh Diex, dunh yunh nyei tin-dorngh Diex, longx jiex nyei tin-dorngh Diex, yietc zei oix gauh oix bun dongh longx jiex dongh nyei dorn qiemx zuqc nyei. Se gorngv ninh mingh lorz Tin-Hungh, ninh mingh nitv fatv Tin-Hungh nor, naaiv yie hnamv orqc, nyei m'zing yie mv haih zanc-zanc mangc ninh aqv. Yie mv haih zanc-zanc goux ninh, mv baac Tin-Hungh haih zanc-zanc goux jienv ninh, zanc-zanc haih mangc jienv ninh. Yie ndongc naaiv orqv, yie zungv ndongc naaiv cau fiem taux ninh nor, dunh yunh nyei Zaangc Diex naaic cau fiem taux ninh gauh camv jiex. Yie ndongc naaiv orqv, yie zungv hnamv ninh nor, tin-dorngh Diex dongh zeix ninh daaih wuov dauh gauh hnamv jiex ninh. Zoux bun yie za'naaic bungx hnyouv Ziouv orqc, ziux goux ninh, dorh ninh nor, liuz bun nyei hnyouv haiz maaih gengh maaih orn-lorqc. Gorx yie niouv jienv cie gengh mv haiz maaih nyungc nzauh. Bieqc jienv seix daaih nzuonx haiz mv maaih nyungc nzauh. Taux ih hnoi yaac fih hnangv nyei hnangv nor orqc. Weic zuqc yie hiuv duqv gorngv orqc, mv daaih gorngv ninh yaac zuqc hlo, mv baac ninh orqc, maaih dauh hnamv ninh gauh camv yie hnamv ninh. Yie hiuv duqv mbuo maaih ziex dauh mbuo nyei fu'jueiv yiem fatv caux mbuo orqc. Maaih deix fu'jueiv yiem go, maaih deix mbuo nyei fu'jueiv leih go mbuo. Mbuo hiuv duqv mv dien mueiz nyei orqc, mbuo bieqc hnyouv taux mv dien nyei. Mv baac se gorngv mbuo bieqc hnyouv taux Tin-Hungh ndongc haaix hnamv meih mbuo, ndongc naaic hnamv, ndongc haaix hnamv orqc, nor mbuo gauh bungx hnyouv. Naaiv naaic gengh jienv nyei orqc. Jiez gorn mbuo mangc taux da'yietv ziex nyungc ndongc haaix hnamv. Mbuo naaic gaax Tin-Hungh ndongc haaix hnamv mbuo orqc. Hnangv mbuo nor, mbuo buatc taux hnangv mbuo baaux diuh nzung nor, Yesu naaic Bide, Meih hnamv yie nyei fai orqc? Ndongc haaix hnamv. Sortv mbuo naaic gaax Tin-Hungh ndongc haaix hnamv mbuo nor, ninh sung jienv ninh buoz ninh hnangv naaiv gorngv orqc, ndongc naaiv hnamv. Ndongc haaix hnamv orqc? Ndongc naaiv hnamv. Hnamv gorngv mbuo ninh ding yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo nyei zuiz. Naaiv yiemc Ging-Sou nor, Yo^han Sou 3 zaang 16 yiemc naaic, mbuo mouz laanh sienx Yesu mienh mbuo hiuv nyei. Tin-Hungh ndongc naaic, ndongc naaic naaiv ndongc haaix orqc? Hnamv jiex, ndo jiex nyei hnamv aqv, ndongc naaic aqv. Ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh cingx zorqv ninh ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Hnamv naaic zuqc zorqv bun orqc. Hnamv naaic benx siev nyei hnamv. Hnamv naaic zuqc zoux nyei sic. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh Dorn mv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Ndongc naaiv hnamv orqc, siev maengc nyei hnamv, yietc liuz nyei hnamv. Mbuo zoux domh mienh nyei mienh naaic, mbuo hnamv mbuo fu'jueiv naaic hnamv nyei lorqc. Mbuo hnamv nyei, mbuo gorngv mbuo haih siev maengc nyei, mbuo maaih ziex nyungc yietc liuz nyei hnamv mbuo nyei fu'jueiv orqc. Mv baac se gorngv mbuo nyei hnamv beiv taux Tin-Hungh nyei hnamv bun taux mbuo naaic, mv maaih dorngx beiv, mv maaih waac beiv, maiv haih beiv mv duqv. Weic zuqc Tin-Hungh nyei hnamv naaic dunh yunh nyei hnamv, mbuo nyei hnamv naaic mv haih. Zuiz-mienh nyei hnamv nor, zeiz orqc, mbuo zuqc zipv Tin-Hungh nyei hnamv daaih yiem mbuo nyei maengc mbuo se haih hnamv. Mv baac mbuo baamh mienh nyei hnamv naaic mv maaih hnoi hnamv orqc. Mbuo jangx duqv Yesu naaic Bide aqv, buo nzunc. Naaic gaax, Meih hnamv orqc, meih hnamv yie nyei fai? Meih hnamv yie nyei fai? Meih hnamv yie fai orqc? Weic haaix nyungc Bide mv haih dau orqc? Weic zuqc ninh naaic taux dongh nyungc hnamv orqc. Mbuo nyei hnamv naaic mv haih hnangv Tin-Hungh nor hnamv mbuo. Tin-Hungh naaic zoux hnamv mienh nyei gorn orqc. 1 Yo^han Sou 4 zaang 7 yiemc taux 12 yiemc. Mbuo buatc taux hnamv se Tin-Hungh nyei juoqc setv caux fiem-fingx. Tin-Hungh naaic ninh zoux nyungc-nyungc oix, nyungc-nyungc ninh zoux bun mbuo naaic, yiem mbuo nyei maengc naaic, weic ninh bun mbuo duqv longx, weic ninh hnamv mbuo ninh se daaih zoux, ninh cau fiem taux mbuo ninh se daaih zoux. Ninh hnamv mbuo, siev ninh maengc weic mbuo. Mbuo buatc taux naaiv gengh mengh nyei, ninh siev ninh ganh nyei maengc weic zuoqc mbuo, ninh zeix daaih nyei mienh. Weic zuqc ninh zeix mbuo daaih, ninh se daaih zuoqc mbuo nzuonx orqc, ninh se daaih hnamv mbuo. Zeiz nyei lorqc, mbuo haih hnamv mienh mv baac hnangv naaiv nyungc zeiv mbuo mangc taux mbuo ganh nyei fu'jueiv nor, mbuo aengx gauh hnamv deix. Mienh nor mbuo hnamv nyei orqc, mv baac mbuo ganh nyei fu'jueiv gauh hnamv deix naaic weic zuqc mbuo nyei fu'jueiv. Mbuo baamh mienh mbuo zungv maaih nyungc juoqc setv fiem-fingx zeiz saah. Weic naaiv Tin-Hungh hnamv gorngv mbuo weic zuqc Tin-Hungh zeix mbuo daaih. Weic naaiv orqc, zienh aeqv, mienh zaangc zienh nyei mienh aeqv, mv maaih mienh orqc, lungh ndiev naaiv mv gunv ninh mbuo zaangc haaix nyungc zienh baac, cuotv liuz ninh mbuo zaangc zien ziouv orqc, nyungc-nyungc ninh mbuo zaangc zienh. Mv maaih haaix dauh zaangc mienv zaangc zienh gorngv ninh mbuo zienh, ninh mbuo mienv hnamv ninh mbuo, mv maaih jiex orqc. Meih naaic taux ninh mbuo, mbuo mingh buangh zuqc mienh, mbuo naaic gaax, mbuo nyei mienv hnamv mbuo nyei fai, mbuo nyei zienh hnamv mbuo nyei fai? Mv maaih haaix dauh gorngv jiex, weic zuqc zienh mv haih zeix ninh mbuo daaih. Zienh mv zeiz zeix ninh mbuo daaih. Zienh naaic benx zeix daaih nyei ga'naaiv hnangv. Ninh nor mv haih hnamv ninh mbuo. Mbuo nyei orqc, mbuo se daaih hnamv Tin-Hungh zeix mbuo daaih. Ninh se daaih hnamv mbuo, se daaih zuoqc mbuo nzuonx daaih. Kungx Tin-Hungh Diex, Dorn caux Singx Lingh orqc, dongh zaqc, dongh hnamv mbuo dauh Tin-Hungh. Weic zuqc ninh dongh zien wuov dauh, ninh zeix mbuo daaih dauh, ninh hnamv mbuo wuov dauh. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, mv baac Tin-Hungh bun cing ninh ndongc haaix hnamv mbuo, dongh mbuo corc zoux zuiz-mienh nyei ziangh hoc, Giduc weic mbuo daic. Lomaa Sou 5 zaang 8 yiemc. Tin-Hungh hnangv naaiv nor bun cing orqc, bun mbuo hiuv duqv ninh hnamv mienh. Ninh paaiv ninh nyei ndoqc Dorn njiec baamh gen weic bun mbuo haih kaux ninh nyei Dorn duqv ziangh jienv. Hnangv jang mbuo baaux nyei nzung nor orqc, 1 Yo^han Sou 4 zaang 9 yiemc. Ninh nyei hnamv orqc, ninh hnamv ninh zeix daaih nyei mienh. M'daaih hnangv mbuo zoux domh mienh, yie gorngv mbuo bieqc hnyouv taux mv dien taux hnamv nyei, hnangv mbuo hnamv mbuo nyei fu'jueiv nor. Mbuo fu'jueiv mv gunv hnangv nor baac, hnangv yie gorngv nor, mbuo nzutc baav ninh mbuo zoux nyei sic naaic, mbuo mv a'hneiv ninh mbuo zoux nyei sic. Mbuo zoux longx nyei domh mienh, fu'jueiv zoux waaic naaic, mbuo mv a'hneiv ninh mbuo zoux nyei sic. Mv gunv gorngv mbuo mv a'hneiv ninh mbuo zoux nyei sic, mv baac mbuo hnamv ninh mbuo zoux mbuo nyei fu'jueiv nyei. Se gorngv mbuo zoux domh mienh, mienh mbuo mv haih hnangv nor zoux nor orqc, camv nyei ninh mbuo zoux mv benx, mbuo weic zuqc ninh mbuo zoux mv benx nyei sic, mbuo mv a'hneiv ninh mbuo zoux mv benx nyei sic. Ninh mbuo laaic duqv gorngv mbuo mv a'hneiv ninh mbuo zoux mbuo nyei fu'jueiv. Mbuo zuqc haih hnamv ninh mbuo zoux mbuo nyei fu'jueiv, mv baac mbuo zuqc haih gorngv mbuo mv a'hneiv ninh mbuo zoux nyei sic. Mbuo zuqc haih hnangv nor zoux yiem mbuo nyei maengc naaic. Hnangv Tin-Hungh hnamv mbuo nor orqc, ninh hnamv gorngv mbuo zeiz yaac mbuo zoux nyei zuiz naaic, ninh mv a'hneiv mbuo zoux nyei zuiz. Ninh bun ninh Dorn daaih daic weic mbuo nyei zuiz. Mv baac Tin-Hungh zeix mbuo daaih maaih ninh fangx zeiv. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Gengh jienv gorngv mbuo mangc taux naaiv, ninh hnamv ninh zeix daaih nyei mienh. Kungx zien aqv, gorngv kungx zien wuov dauh Tin-Hungh. Kungx zien wuov dauh Tin-Hungh haih hnamv zuiz-mienh. Weic haaix nyungc orqc? Weic zuqc ninh zeix mbuo daaih. Weic zuqc ninh zeix mbuo daaih orqc. Mv zeiz nor, diuh nyungc zienh naaic, zienh naaic mv haih hnamv. Mv haih hnamv orqc, weic zuqc zienh mv haih zeix nyungc. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux zienh naaic mv haih hnamv zuiz-mienh. Zuiz-mienh naaic yietc liuz oix zoux daaih bun ninh mbuo zienh a'hneiv. Mv gunv ninh mbuo zaangc mienv fai zaangc haaix nyungc zienh baac, ninh mbuo zoux bun ninh mbuo zienh a'hneiv. Mv baac jaa zoux, jaa zoux, ninh mbuo zienh jaa mv a'hneiv. Mbuo haaix zanc haiz taux ninh mbuo zaangc zienh nyei mienh, kungx gorngv ninh mbuo zienh hoic ninh mbuo. Ninh mbuo zienh daaih zoux ziex nyungc daaih nyauv ninh mbuo. Ninh mbuo haiz oix zoux bun ninh mbuo zienh a'hneiv mv baac mv maaih hnoi zoux duqv bun ninh mbuo zienh a'hneiv. Zinh ndaangc mbuo zaangc zienh nyei mienh, mbuo zaangc mienv nyei mienh, mbuo hiuv duqv nyei oc, mbuo ndongc haaix oix zoux bun mienv a'hneiv, jaa zoux mienv jaa hoic mbuo hnangv. Mv baac mbuo zoux zuiz-mienh, mv baac mbuo nyei Ziouv daaih njoux mbuo. Mbuo naaic gaax ndongc haaix hnamv, ndongc naaic nyei hnamv aqv. Bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Tin-Hungh ndongc haaix hnamv mbuo, mbuo naaic gaax. Baulo ninh hnangv nor gorngv oc, Baulo ninh gorngv Tin-Hungh hnangv nor hnamv gorx mbuo. Ninh gorngv, Baulo ninh gorngv, Yie sienx dingc Tin-Hungh hnamv mbuo yaac maiv maaih haaix nyungc haih nqaeqv ndutv bun ninh maiv hnamv. Maaih deix mbuo laaic duqv gorngv mbuo buangh zuqc mv deix sic nor daaih Tin-Hungh hnamv mbuo, se daaih buangh zuqc. Ninh gorngv, maiv gunv ziangh fai daic, fin-mienh fai mienv, haaix nyungc maaih lingc maaih qaqv nyei, ih zanc cuotv daaih nyei sic fai nqa'haav hingv oix cuotv daaih nyei sic, yiem gu'nguaaic lungh fai ga'ndiev ndau, fai haaix nyungc zeix daaih nyei maanc muotc, Tin-Hungh longc mbuo bun, ninh gorngv Tin-Hungh longc mbuo nyei Ziouv Giduc Yesu biux mengh ninh hnamv mbuo, yaac maiv maaih haaix nyungc haih nqaeqv ndutv bun Tin-Hungh maiv hnamv. Lomaa Sou 8 zaang 38 taux 39. Zorqv mbuo doqc ndaauv deix mbuo buatc oc, mv gunv buangh kouv naanc, mv gunv buangh naanc zingh, mv gunv gorngv zuqc ngorc, zuqc mienh hoic, zuqc mienh daix, zuqc ziex nyungc zeqc naanc. Maaih deix mienh ninh mbuo butv baengc daaih, ninh mbuo laaic duqv Tin-Hungh mv hnamv ninh mbuo, se butv. Mv baac deix baav mbuo butv nyei baengc bun mbuo gauh haih nitv fatv Tin-Hungh. Nzunc baav mbuo buatc lungh ndiev cuotv daaih waaic nyei sic, mbuo gorngv naaic haaix jangx bun mbuo haih namx hnyouv taux Tin-Hungh jauv. Mv baac lungh ndiev cuotv daaih nyei sic bun mbuo buatc Tin-Hungh gauh nqaengc jiex, weic zuqc bun mbuo tiux mingh nitv fatv Tin-Hungh, dongh mbuo buatc nyei sic. Yesu gorngv oc, Zaangc Diex hnangv haaix nor hnamv yie, yie yaac hnangv wuov nor hnamv meih mbuo. Yesu gorngv oc, Die hnangv nor hnamv meih mbuo, ninh oc, Singx Dorn yaac hnamv meih mbuo hnangv nor. Yo^han Sou 15 zaang da'9 yiemc. Yesu hnamv mbuo hnangv Die hnamv mbuo nor, ninh gorngv oc, Die nyei hnamv bun Dorn naaic mbuo buatc taux mv maaih dorngx beiv. Peix fuc mbuoqc horngh nyei hnamv, Zaangc Diex nyei hnamv bun taux mbuo hnangv nor. Hnangv yie gorngv nor, mbuo zuiz-mienh, yie doqc taux naaiv, yie hnamv taux naaiv, yie zuiz-mienh, zoux domh mienh nyei mienh, zoux die nyei mienh oc. Mv baac nyei dorn, yie maaih nduqc dauh dorn hnangv oc. Mv gunv gorngv mbuo maaih mbu'ziex dauh dorn ndongc haaix camv baac mv jienv lorqc. Jienv maaih leiz gorngv mbuo nyei hnamv bun taux mbuo nyei fu'jueiv naaic, mbuo zungv nduqc wuov orqv. Maaih ziex nzunc mbuo zoux dorngc mbuo nyei fu'jueiv, maaih ziex nzunc mbuo zungv bieqc hnyouv dorngc nyei sic. Mbuo ganh zungv zoux zuiz-mienh, mbuo zungv ndongc naaiv hnamv mbuo nyei fu'jueiv. Hnangv nor Zaangc Diex fungc mv gauh hnamv jiex ninh mbuo dunh yunh nyei Zaangc Diex naaic. Liuz yie bieqc hnyouv taux norm hoc-dauh daaih oc, liuz haaix zoux nyei hnyouv maaih orn-lorqc, maaih baengh orn, mv gunv ndongc haaix go baac zeiz nyei lorqc. Yie nzuonx daaih da'yietv jiex hnoi oc, yie japv miev yaac jangx taux nyei dorn. Yie bungx ga'naaiv njiec yie nyei biauv yaac jangx taux nyei dorn. Hengx la'fapv guangc yaac jangx taux nyei dorn, weic zuqc deix ninh zoux nzengc yie nyei biauv oc. Naaiv nor ninh hlo daaih yie mv zuqc zoux aqv, liuz ninh zoux nzengc deix liuz, wuov zanc ninh mingh mi'aqv, yie nzuonx mingh zoux. Liuz yie jangx taux ninh nyei. Mv baac naaic mv zeiz gorngv jangx zuqc ninh liuz bun yie haih nzauh, mv baac jangx zuqc bun ninh a'hneiv, weic zuqc hiuv duqv gorngv yie nyei Zaangc Diex, Tin-Dorngh Diex, goux jienv ninh, gauh haih goux longx ninh. Yie zungv mv haih goux hnangv ninh nor goux. Yie mv haih zanc-zanc mangc ninh. Ninh yiem jienv biauv, mv baac yie mv haih zanc-zanc mangc ninh. Mv baac Tin-Hungh zanc-zanc mangc jienv ninh. Naaiv gengh jienv gorqv, wuov zuqc hnoi nor mbuo baamh mienh, mbuo hnangv hnamv Tin-Hungh, so mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei hnamv ndongc haaix hnamv, ndongc naaiv hnamv. Hnangv nor mbuo baamh mienh mbuo hnangv hnamv Tin-Hungh oc. Hnamv se yietc nyungc baamh mienh haih dau nzuonx bun taux Tin-Hungh. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaiv oc, mbuo mv maaih nyungc mbuo haih zoux nyei. Tin-Hungh zoux nyungc-nyungc daaih bun mbuo duqv njoux, mbuo duqv njoux weic Tin-Hungh en. Mbuo mv haih zoux yietc nyungc daaih oc, jauv nzuonx Tin-Hungh, winh nzuonx Tin-Hungh. Mv baac yietc nyungc naaic mbuo haih zoux naaic mbuo ginv hnamv Tin-Hungh. Hnamv naaic benx yietc nyungc dongh mbuo baamh mienh haih bun nzuonx Tin-Hungh. Matv^taai Sou 22 zaang 37 yiemc, Maako Sou 12 zaang 29 taux 30 ninh gorngv, oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc qaqv, longc nzengc cong-mengh hnamv Ziouv, meih nyei Tin-Hungh. Naaiv dongh jienv jiex diuh lingc. Weic hiuv, weic hnamv, weic ei Tin-Hungh, mbuo nyei mouz dauh naaic hnangv nor, mbuo hoc-dauh naaiv hnangv nor, yietc nyungc mbuo baamh mienh haih zoux. Weic Tin-Hungh ndongc naaiv hnamv mbuo, mbuo haih zoux naaic, mbuo longc nzengc mbuo nyei hnyouv, longc nzengc mbuo nyei za'eix, longc nzengc mbuo nyei qaqv, longc nzengc mbuo nyei cong-mengh hnamv mbuo nyei Ziouv, dongh zeix mbuo daaih dauh zuoqc mbuo nzuonx daaih. Baamh mienh haih bun Tin-Hungh hnamv oc, weic zuqc haaix nyungc mbuo zieqv duqv ninh nyei en-zingh. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mbuo haih bun hnamv nzuonx Tin-Hungh naaic, weic zuqc mbuo zieqv duqv Tin-Hungh. Mbuo horpc zuqc maaih hnyouv oc. Naaiv naaic mbuo horpc zuqc maaih hnyouv bun Ziouv ndaangc jiex nyungc-nyungc. Mbuo nyei maengc naaic hnangv nor, mbuo zuqc bun Ziouv ndaangc jiex hnangv Ging-Sou gorngv nor, mbuo zuqc lorz ndaangc Tin-Hungh nor. Mbuo zuqc maaih hnyouv bun Ziouv ndaangc nyungc-nyungc. Mbuo horpc zuqc hnamv Ziouv ndaangc nyungc-nyungc. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Zorngv mbuo yietv hnangv nor nor, zorngv mbuo bungx nzengc hnyouv Tin-Hungh nor, cingx ndaix dongz mbuo yaac mv gamh nziex. Se gorngv naaiv hoc cingx ndaix ndortv nor, yie mbuo nzuonx maengx gengh cingx ndaix, gengh se yie mbuo zueiz jienv zuov yietc dimv deix dorngx aqv oc, cingx ndaix mv haih cuotv weic zuqc maaih sic haaix dauh mv hiuv oc. Zueiz jienv liuz buang jienv hmien oc, ninh gorngv cingx ndaix maaih sic yie mbuo mv haih nzuonx nor, zuov jienv lauh gorx yie wuov. Bieqc jienv nzuonx daaih gengh se cingx ndaix yie mv bieqc cingx ndaix ndanc dongz jiex. Daaih haiz nyungc nyanc nyungc nyanc nyungc nyanc nyei domh cingx ndaix oc. Mv baac nyei hnyouv hnamv gorngv, o, se gorngv ih zanc hoc ndortv naaiv. Daaih hnangv Baulo gorngv nor, qiex dangx wuov zanc duqv yiem Tin-Hungh nza'hmien nor, daaih mv guen mv goux nyei daaih bungx hnyouv Tin-Hungh nor. Mv baac liuz nqa'haav mbuo daaih buatc njiec taux ga'ndiev ndau mi'aqv. Se gorngv taux ziangh hoc naaic, mv gunv gorngv mbuo ndongc haaix oix zoux, mv baac daaih taux ziangh hoc naaic Tin-Hungh daaih ken mbuo nzuonx aqv. Mv taux ziangh hoc naaic mangc jienv daic mv baac mv daic oc. Weic zuqc haaix nyungc nzuonx daaih oc, mingh go nzuonx daaih mv benx haaix nyungc, bieqc cingx ndaix haaix nyungc mv benx haaix nyungc, nzuonx daaih niouv cie, nyei sieqv niouv cie mingh doqc sou. Yiem ndau Shatterville njiec wuov, yiem ndau jouh njiec dongh yiem ndau yiem mbuo bieqc Shatterville njiec naaic, i diuh jauv benx diuh jauv oc. Maaih dauh janx mingh ndaangc mi'aqv, nyei sieqv gan jienv nqaang. Maaih dauh janx daaih mv mangc nyei sieqv oc, daaih niouv jienv ziec daaih daaih, gengh mv maaih, gengh haaix jangx gengh corc zuqc nor, mv baac mv corc zuqc hnangv. Cien daaih mbaih jienv, gengh se mangc jienv fatv gorx i dauh bieqc diuh jauv daaih mbaih jienv aqv. Mv baac ninh yietv caaiv dangh hnangv liuz jiex dien mv zuqc. Zuqc naaiv daaih zong zuqc mi'aqv oc. So mbuo nyei maengc naaiv mv zeiz Tin-Hungh goux jienv nor, mingh haaix ndau baac haih nduqc dangh benx nqa'haav laai wuov nzunc mbuo nyei maengc nyei. Mv baac weic Tin-Hungh goux jienv oc, Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei oc, kungx Singx Lingh zoux nyei gong yiem sienx Yesu mienh nyei maengc, haih bun mbuo zuiz-mienh haih hnamv Tin-Hungh. Mbuo ganh naaic mbuo mv haih hnamv Tin-Hungh oc, kungx Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv naaic bun mbuo haih hnamv Tin-Hungh nzuonx hnangv. Kungx Singx Lingh oc, bun mbuo haih ziangh Singx Lingh nyei biouv aqv. Mv zeiz Singx Lingh yiem jienv mbuo hnyouv zoux gong naaic, mbuo mv haih ziangh Singx Lingh nyei biouv. Yietc nyungc Singx Lingh ziangh nyei biouv yiem Gaa^laa^tie Sou 5 zaang 22 taux 23 naaic hnamv. Singx Lingh ziangh nyei biouv naaic yietc nyungc biouv naaic hnamv oc. Naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux, yie mbuo hnangv yie gorngv nor, maaih nduqc dauh dorn hnangv. Yie mbuo gengh hnamv haic ninh oc. Hnangv yie gorngv taux nor, nyungc-nyungc zoux domh mienh nyei mienh, ninh faix nyei oc. Zoux domh mienh nyei mienh, horpc zuqc zoux nyei, haih zoux nyei. Yie hnamv daaih haaix nyungc yie daaih zoux nzengc weic ninh aqv. Haaix nyungc gorngv yie zuqc siev nyei, daaih siev jienv weic ninh. Faix nyei ninh 4 hnyangx hnangv oc. Yie mbuo daaih, yie mbuo dorng jaa duqv 20 hnyangx. Yie mbuo daaih mv haih mingh haaix ndau yietc dangh. Liuz weic zuqc haaix nyungc oc, yie mbuo zuqc dongh, yie mbuo haih mingh haaix ndau longc zinh nyaanh nor, yie mbuo mv haih cingv ninh mingh doqc sou. Liuz bun ninh mingh Ging-Sou horqc faix nyei 4 hnyangx hnangv mingh aqv. Nyungc-nyungc dongh yie mbuo haih zoux nyei, yie mbuo zoux nzengc weic ninh. Weic haaix nyungc oc? Weic biux mengh yie mbuo nyei hnamv bun taux ninh. Ninh mv buatc tin-dorngh Diex oc, mv baac ninh buatc ninh domh mienh. Hnangv nor biux mengh hnamv nor, deix baav ninh haih buatc deix Tin-Hungh nyei hnamv yiem ninh maengc. Wuov nzunc hnoi ih zanc naaiv yie mbuo dorh ninh mingh yiem go mi'aqv oc. Ninh hnangv nor zoux aqv, mv nzunc naaiv. Ninh oix zuqc ginv oc. Ninh oix zuqc ginv, da'hnangv mbuo ih mbuo duqv zipv Tin-Hungh nyei hnamv longx gorx mbuoqc horngh pei fuc nyei hnamv mi'aqv. Nduqc nyungc mbuo haih zoux naaic, mbuo haih ginv hnamv nzuonx bun Tin-Hungh. Nyei dorn ih zanc oc, ninh haih zoux, ninh haih ginv hnamv domh mienh. Ninh haih ginv oc, zieqv duqv domh mienh nyei en-zingh tengx ninh jiex daaih. Ninh haih zieqv duqv oc, ninh haih ginv muangx domh mienh njaaux nyei waac, meih mingh taux wuov maiv ganh yiem, meih zuqc hnangv nor hnangv nor hnangv nor zoux. Ninh haih ginv hnangv nor. Ginv gan longx Tin-Hungh, ginv ei Tin-Hungh nyei waac, ginv mingh buoqc zaangc dongh domh mienh mv buatc nyei coc, ginv mingh lorz doic longx nyei doic. Ninh haih zoux nzengc deix, fai ginv bueix njormh nziouv deix, ninh haih ginv nzengc aqv. Fai ninh haih ginv dongh mv muangx yie mbuo gorngv nyei waac. Ninh ginv oc, mv hnamv yie mbuo, ginv yie mbuo gorngv nyei waac ninh mv muangx. Ninh haih ginv mv zieqv duqv domh mienh nyei en-zingh, ninh haih ginv, mv nzunc naaiv ninh haih ginv aqv. Hnangv mbuo nor, Tin-Hungh zoux nzengc nyungc-nyungc dongh ninh zoux nyei, ninh daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo mi'aqv. Ninh biux mengh ninh hnamv bun mbuo mi'aqv. Mbuo haih ginv hnamv ninh, haih ginv ei ninh, haih ginv muangx ninh, mbuo haih ginv. Hnangv nyei dorn oc, nyungc-nyungc dongh yie mbuo zoux nyei, yie mbuo zoux weic ninh. Ninh haih ginv dongh norm coc naaiv, ninh haih ginv aqv. Naaiv yie mv hiuv duqv ninh haaix nor ginv nyei wuov, weic zuqc yie mv buatc taux ninh. Mv baac se gorngv ninh nzuonx daaih mangc gaax ninh doqc nyei sou, nzuonx daaih mangc gaax ninh zoux nyei sic, mbuo hiuv duqv gorngv ninh haaix nor ginv. Ninh ginv ninh zieqv duqv domh mienh, ginv zieqv duqv domh mienh en-zingh fai ginv hnamv domh mienh yiem ninh zoux aqv. Mingh wuov douc naaic mbuo buatc taux hnangv nor oc. Ei Ziouv nyei waac naaic, mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo sienx Yesu nyei mienh naaic, mbuo ei Ziouv nyei waac nyei mienh naaic, sienx Yesu nyei mienh biux mengh gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh. Mbuo naaic gaax yie haaix nor hnamv Tin-Hungh oc? Mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Ging-Sou naaic gorngv, se gorngv meih mbuo hnamv yie, meih mbuo ziouc ei jienv nyei lingc zoux. Naaiv Yesu gorngv oc, Yo^han Sou 14 zaang 15 yiemc. Hnamv Tin-Hungh nyei mienh ei jienv ninh lingc zoux. Hnangv nor nor, mbuo zoux fu'jueiv mienh, yie gorngv mbuox ninh oc, mbuox ninh, se gorngv yie mbuo gorngv nyei waac mv doix-dekc Ging-Sou, yie mbuo gorngv nyei waac zuqc nyei, meih zuqc ei jienv yie mbuo nyei waac zoux. Naaiv hnangv nor, hnamv Tin-Hungh mv daan ei jienv ninh lingc zoux, mv baac mbuo zanc-zanc taaih ninh yiem mbuo nyei maengc naaic. Ging-Sou ninh gorngv, O I^saa^laa^en nyei mienh aah! Ih zanc Ziouv mbuo nyei Tin-Hungh oix meih mbuo hnangv naaiv nor zoux. Ninh oix meih mbuo taaih Ziouv meih mbuo nyei Tin-Hungh, ei jienv ninh nyei eix, longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix hnamv ninh, fu-sux ninh. Nzamc Leiz-Latc Sou 10 zaang 12 yiemc. Tin-Hungh oix mbuo hnangv nor zoux oc, oix mbuo taaih ninh, oix mbuo ei jienv ninh nyei eix zoux, oix mbuo longc nzengc mbuo nyei hnyouv fu-sux ninh. Mbuo buatc Tin-Hungh nyei hnamv ndongc naaiv hnamv mbuo, hnangv nor mbuo hnangv nor zoux oc, mbuo ei Ziouv nyei waac biux mengh gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh. Hnamv Tin-Hungh nyei mienh naaic oix zuqc nzorng yaac simv nqoi orqv caux waaic nyei sic. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Naaiv se gorngv nyei dorn gorngv, O die, yie hnamv haic meih, mv baac yie heuc ninh mv duqv zoux nyei, ninh mingh zoux oc. Naaic ninh hnamv nyei fai? Heuc ninh mv duqv caux nyei mienh ninh caux oc, naaic hnamv nyei fai? Naaiv naaic hnangv nor, Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, Singx Nzung Sou 97 zaang 10 yiemc gorngv, Meih mbuo hnamv Ziouv nyei mienh oix zuqc nzorng orqv nyei sic. Weic naaiv oc, meih mv haih gorngv meih oix zoux longx nyei sic, meih hnamv Ziouv nyei mienh mv baac meih mv nzorng waaic nyei sic, meih mv haih. Meih mv simv nqoi waaic sic, mv haih oc. Hnamv naaic mv a'hneiv waaic sic. Mbuo buatc taux ninh gorngv taux yiem Ko^lin^to Sou ninh gorngv hnamv nyei naaic mv a'hneiv waaic sic. Mbuo mv haih a'hneiv waaic sic gorngv mbuo hnamv. Naaiv mbuo zoux fu'jueiv fai hnangv zoux domh mienh fai hnangv oc, mbuo mv haih hnamv gorngv mbuo hnamv mbuo nyei fu'jueiv liuz a'hneiv ninh mbuo zoux waaic nyei sic. Fai gorngv mbuo nyei fu'jueiv zoux waaic sic, mbuo hnamv gorngv ninh mbuo, mv baac mbuo a'hneiv ninh mbuo zoux waaic sic, mbuo mv gorngv taux, mv zeiz. Gengh jienv nyei bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor, hnamv a'hneiv waaic sic, hnamv Tin-Hungh nyei mienh aeqv, mv maaih hnamv baamh gen fai gorngv baamh gen ga'naaiv. Yo^han Sou, da'yietv Yo^han Sou da'nyeic zaang 15 yiemc taux 17 yiemc gorngv, maiv dungx hnamv baamh gen fai hnamv baamh gen nyei ga'naaiv. Haaix dauh hnamv baamh gen, wuov dauh maiv maaih hnyouv hnamv Zaangc Diex. Yie nzuonx maengx oc, yie gorngv, yie nor mbuo buatc taux yie hiuv duqv gorngv, yie gorngv mbuo duqv, yie duqv dien seix mueiz weic zuqc zoux domh mienh nyei mienh gorngv taux hnamv nyei jauv oc. Mbuo ganh mv maaih haaix nyungc baac zinh ndaangc yie haiz domh mienh mbuo gox baan mbuo gorngv mbuo ganh domh mienh mv maaih nyanc oc. Mv baac weic mbuo hnamv gorngv mbuo fu'jueiv oc, mbuo maaiz mbiauh nzaaih daaih, mbuo zorqv mbiauh orv bun mbuo nyei fu'jueiv nyanc, mbiauh nzaaih nyei orv bun mienh nyanc nduov nzaaih. Mv baac mbuo ganh zungv haih zorqv mbungv daaih haiz fai zorqv mbungv daaih sorqv nyei mbungv-fim nyei nziaamv nyanc gu'nyuoz. Mbuo zungv ndongc naaiv hnamv mbuo nyei fu'jueiv oc. Corc mbuo mv gaengh maaih fu'jueiv mienh, mbuo mv bieqc hnyouv maaih fu'jueiv, mbuo hiuv duqv mbuo nyei hnamv bun taux mbuo nyei fu'jueiv ndongc haaix camv nyei. Naaiv mbuo buatc taux Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo hnamv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo mv haih hnamv baamh gen. Haaix dauh hnamv baamh gen caux baamh gen nyei ga'naaiv, wuov dauh maiv maaih hnyouv hnamv Zaangc Diex. Yie bieqc hnyouv taux mv dien taux naaiv nyei oc. Buatc nyei dorn leih go yie hnamv ninh dauh, haaix nyungc yie mv maaih baac, haaix nyungc maaih maaih zuqc maaic fai ninh zuqc zoux haaix nyungc fai ninh maaih zuqc oix maaic daaih tengx ninh, bun ninh haih duqv longx, bun ninh haih duqv doqc sou. Mbuo zoux domh mienh, mbuo zungv ndongc naaiv orqv nyei domh mienh, mbuo zungv haih oix hnangv nor zoux oc. Liuz nor mbuo buatc mbuo nyei Zaangc Diex hnangv nor, heuc ninh gorngv, se gorngv hnamv Tin-Hungh nyei mienh, ninh gorngv, se gorngv mbuo hnamv baamh gen, maaih hnyouv guei baamh gen nyei jauv oc, mbuo mv maaih hnyouv hnamv Zaangc Diex. Naaiv jienv nyei mbuo, mbuo mv haih dongh dangh nyei hnamv deix i nyungc hnangv nor. Mbuo nyei hnyouv naaic mbuo mv haih bun nqoi daaih hnangv nor. Mbuo nyei hnyouv naaic zuqc zunv oc. Mbuo buatc taux zunv hnamv Tin-Hungh. Hnamv Tin-Hungh nyei mienh oc, mbuo hnamv Tin-Hungh nyei mienh. Hnamv Tin-Hungh nyei mienh, hnamv Tin-Hungh nyei mienh, buatc Tin-Hungh hnangv Tin-Hungh buatc nor oc. Buatc mienh nyei jaax-zinh naaic hnangv Tin-Hungh buatc nor. Da'yietv Yo^han Sou da'feix zaang 19 yiemc ninh gorngv, mbuo hnamv Tin-Hungh yaac hnamv mienh weic zuqc Tin-Hungh hnamv mbuo ndaangc. Hnamv Tin-Hungh nyei mienh, hnamv Tin-Hungh hnamv nyei mienh, weic zuqc Tin-Hungh hnamv mbuo ndaangc. Hnangv da'yietv Yo^han Sou da'feix zaang 21 yiemc ninh gorngv nor, Giduc bun naaiv diuh lingc mbuo, se haaix dauh hnamv Tin-Hungh yaac oix zuqc hnamv ganh nyei gorx-youz. Mbuo ganh nyei gorx-youz naaic, mbuo maaih deix mienh mbuo laaic duqv go nyei mienh. Se gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh nyei mienh hnamv ganh nyei gorx-youz nor, mbuo zoux jangc dorn nyei mienh, mbuo nyei gorx-youz fatv jiex wuov dauh naaic mbuo nyei auv. Liuz wuov nzunc mbuo nyei fu'jueiv, mbuo nyei muoz-doic, mbuo jiu-baang doic naaic gorx-youz naaic hnangv nor. Mv zeiz gorngv yiem go gorx nyei mienh nyei gorx-youz. Maaih deix nor yiem go gorx nyei mienh mbuo haih hnamv nyei, mv baac yiem fatv gorx nyei mienh mbuo gauh mv haih hnamv. Weic zuqc yiem fatv gorx naaic mbuo mv zieqv duqv ninh nyei jaax-zinh. Maaih deix naaic hnangv nor. Yiem go nor mbuo laaic duqv gauh maaih jaax-zinh. Weic zuqc haaix nyungc mbuo gox baan mbuo zungv maaih waac hnangv naaiv gorngv nyei, mbuo gorngv yiem go naaic hnangv jiex nqaiv zungv mv zueiz nor, mbuo gorngv. Yiem fatv nor laaic duqv jiex nqaiv zueiz, mv baac yiem go nor jiex nqaiv haiz mv zueiz nor, mbuo gorngv. Ninh mbuo hnamv go nyei mienh buatc ninh mbuo hnamv gorx, fatv nyei mienh nduqc wuov tengx ninh mbuo, nduqc wuov buatc, mv baac ninh mv zieqv mv duqv. Naaiv hnangv nor ninh gorngv, hnamv Ziouv nyei mienh aqv, ninh gorngv, mv diuh lingc naaiv ninh gorngv hnamv Ziouv nyei mienh oix zuqc hnamv ganh nyei gorx-youz. Yie gorngv mbuox mbuo ni oc, maaih dauh mienh mbuox ninh mbuo dorh jiu-baang mienh gorngv, meih mv hiuv duqv lorqc. Ninh gorngv mbuox yie, ninh gorngv mbuox zunh doz mienh, ninh gorngv, meih mv hiuv duqv lorqc. Meih gorngv heuc yie hnamv nyei auv, meih mv hiuv duqv nyei auv. Meih hiuv duqv nyei auv ndongc haaix mv benx, ndongc haaix waaic, hnangv nor hnangv nor hnangv nor, meih mv heuc ninh yie hnamv ninh lorqc. M'dauh douc doz mienh gorngv mbuox ninh, se gorngv meih hnangv nor gorngv taux meih auv nor, Ging-Sou gorngv heuc meih hnamv mienh hnangv hnamv meih ganh nor. Meih mv haih hnamv meih auv oc, hnangv meih horpc zuqc hnamv nor, meih hnamv mienh, hnamv meih auv hnangv meih hnamv mienh nor. O, mienh yaac ganh nyungc lorqc, mienh zungv gauh longx. Nyei auv zungv gauh mv ndongc mienh. Liuz dauh douc doz mienh gorngv, hnangv nor hnangv Yesu gorngv nor, oix zuqc hnamv meih win-wangv. Meih mv haih, meih auv naaic mv haih zoux meih win-wangv saah? Meih zuqc hnamv ninh. Meih maiv dorngx gorngv oc, meih mv hnamv dongh meih ganh auv Tin-Hungh heuc meih hnamv. Meih mv hnamv mienh hnangv horpc meih zuqc hnamv. Meih mv hnamv meih win-wangv hnangv nor meih maaih dorngx gorngv fai mv maaih dorngx aqv. Mv nzunc aac, meih sienx Yesu nyei mienh aac, meih buatc taux Tin-Hungh nyei hnamv oc. Se gorngv meih maaih Giduc nyei hnamv oc, meih zuqc hnamv ganh nyei gorx-youz. Ganh nyei gorx-youz jiez gorn dorh nitv fatv jiex meih nyei mienh. Naaiv gengh jienv gorngv bun mbuo oc. Yiem fatv nyei mbuo buatc nyei wuov deix mbuo mv haih hnamv nor, yiem go mbuo mangc mv buatc mbuo mv haih hnamv. Mv baac nzunc baav naaic haaix jangx gauh haih hnamv mienh yiem go nyei oc, weic zuqc mienh mv hiuv duqv mbuo. Mienh mv zoux haaix nyungc bun mbuo oc, naaiv nor yiem fatv nyei gauh aqc duqv hnamv. Da'faam nyungc oc, hnamv oix zuqc biux mengh. Mbuo camv nyei oc, maaih deix gorngv, O, yie hnamv gorx meih lorqc, mv baac yie mv haih mingh mangc meih aqv. Hnamv naaiv Ging-Sou naaiv hnamv oix zuqc biux mengh. Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn. Cingx zorqv ninh ndoqc Dorn ceix bun mbuo oc. Yo^han Sou da'faam zaang 16 yiemc. Tin-Hungh ninh hnamv gorx mbuo, ninh mv gorngv, Yie hnamv gorx meih nor hnangv. Ninh hnamv gorx mbuo, ninh zorqv ninh nyei ndoqc Dorn jaaix jiex, hlo jiex, nernh jiex nyei zingh nyeic daaih bun mbuo, zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Tin-Hungh biux mengh ninh nyei hnamv. Ninh hnamv jiex nyei oc, jaaix jiex nyei bun ninh. Ninh zorqv daaih bun mbuo. Hnamv oix zuqc bun oc. Meih haih bun nyei, mv hnamv yaac maaih nyei. Nzunc baav ninh yie bun ga'naaiv mienh, yie mv haih hnamv yaac maaih nyei. Mv baac mv maaih haaix dauh hnamv mienh liuz mv bun. Haih bun nyei, mv hnamv yaac maaih nyei. Mv baac mv haih hnamv liuz mv bun. Ging-Sou nyei waac naaic mengh nyei bun mbuo oc. Bun se biux mengh taux hnamv. Da'yietv Yo^han Sou da'feix zaang da'cietv yiemc gorngv, hnamv nyei gorx-youz aac, mbuo oix zuqc laanh hnamv laanh, weic zuqc hnamv mienh naaiv nyungc hnyouv se yiem Tin-Hungh daaih. Haaix dauh hnamv mienh, wuov dauh zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz yaac hiuv duqv Tin-Hungh. Maaih Tin-Hungh nyei hnamv oc, biux mengh Tin-Hungh nyei hnamv bun taux Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Naaiv mbuo buatc taux mengh nyei. Yiem da'yietv Yo^han Sou da'faam zaang da'ziepc yiemc gorngv, hnangv naaiv mbuo haih hiuv duqv haaix dauh zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz, haaix dauh zoux mienv nyei naamh nyouz. Ninh gorngv mbuo mangc duqv hiuv nyei, haaix dauh sienx Yesu mienh, haaix dauh mv sienx Yesu mienh, haaix dauh zoux Tin-Hungh naamh nyouz, haaix dauh zoux mienv naamh nyouz, mbuo haih mangc duqv cuotv nyei. Haaix dauh maiv zoux horpc, da'yietv nyungc oc, haaix dauh mv zoux horpc, haaix dauh maiv hnamv ninh nyei gorx-youz, i nyungc naaiv mbuo mangc duqv cuotv oc. Zoux horpc nyei sienx Yesu mienh oix zuqc zoux horpc, liuz zuqc hnamv ganh gorx-youz, wuov dauh maiv zeiz Tin-Hungh naamh nyouz aqv. Meih mv zoux horpc nor, meih mv zoux horpc Tin-Hungh, mv zoux horpc Ging-Sou, meih mv hnamv meih gorx-youz oc, meih mv zeiz Tin-Hungh naamh nyouz. Ninh hnangv naaiv gorngv oc naaiv naaic. Mbuo hnamv yaac biux mengh taux mbuo zoux nyei sai-gorx. Naaiv mbuo buatc taux mbuo hnamv biux mengh taux mbuo zoux Yesu sai-gorx. Yo^han Sou 13 zaang 35 yiemc gorngv, se gorngv meih mbuo laanh hnamv laanh, zuangx mienh ziouc hiuv duqv meih mbuo zoux nyei sai-gorx. Yesu gorngv oc. Yesu gorngv, mbuo mv zeiz gorngv mbuo mienh gorngv mbuo Yesu mienh, mv baac zorqv mbuo hnamv nor, ninh gorngv, o, naaic Yesu mienh. Naaic Yesu mienh naaiv naaic ninh mbuo hnamv nyei. Ninh mbuo benx duqv ganh nyungc hnamv. Mv zeiz hnangv baamh mienh nyei hnamv nor, naaic ninh mbuo ganh nyungc hnamv, ninh mbuo hnamv nyei naaic ganh nyungc nyei. Mv zeiz gorngv mienh zic duqv ninh mbuo hnamv hnangv, mv baac ninh mbuo ginv hnamv mienh. Baulo gorngv, meih mbuo zoux nyungc-nyungc sic oix zuqc hnamv mienh hnangv Giduc hnamv mbuo, weic mbuo siev maengc hnangv zorqv ndaang nyei ga'naaiv fongc horc ziec bun Tin-Hungh. E^fe^so Sou da'hmz zaang da'nyeic yiemc. Sienx Yesu nyei mienh fai gorngv gan Yesu nyei mienh naaic, oix zuqc zuotc Yesu nyei nyungc zoux oc. Mbuo hnamv, mv nyungc hnamv naaiv oc. Hnangv nor hnamv. Hnamv naaic ei, hnamv naaic muangx. Naaiv mbuo buatc gengh nqaengc gorngv nyei, hnamv naaic zuqc biux mengh oc. Naaiv gengh jienv nyei bun mbuo mangc taux kungx Singx Lingh hnangv oc, haih bun mbuo haih hnamv mienh. Mv zeiz nor mbuo haih oc, mbuo buatc buangh zuqc ziex fingx, mbuo buatc Meiv Guoqv deic-bung oc, mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh ninh haih hnamv doic fai oc? Hnamv lorz nyei muoz-doic nyei cien-ceqv, ninh mbuo haih tengx duqv yie hnamv nyei oc. Mv baac zoux haaix nyungc yiem mbuo deic-bung oc, mbuo buatc maaih janx-jieqv, mbuo maaih janx-baeqc, janx-yangh hnangv mbuo nor, janx-nqorngv-beu oc, janx-buang hmien, ziex nyungc janx zanc-zanc maaih sic. Cuotv ndau mingh buov douz, buov biauv, buov ziex nyungc nyei, nzaeng jaax, mborqv jaax, zoux ziex nyungc. Mbuo buatc oc, zoux haaix nyungc sienx Yesu mienh, mbuo buatc oc, mingh taux norm baav jiu-baang oc, mbuo buatc oc, ziex fingx mienh zorpc jienv haih buoqc zaangc. Mv gunv meih yiem haaix ndau daaih, meih yiem haaix ndau cuotv seix daaih, meih haaix nyungc mienh, meih ndopv hnangv nor baac, weic meih sienx kaux Yesu, kungx Singx Lingh ga'naaiv haih bun mbuo haih laanh hnamv laanh. Mv zeiz nor baamh gen naaiv yietc fingx buatc yietc fingx gauh aiv ganh. Naaiv naaic pou-tong naaic hnangv nor, mv hiuv duqv Tin-Hungh mienh. Mbuo mienh mbuo gorngv mbuo zoux Iu-Mienh wuov deix zoux Janx. Janx-Yiutai gorngv yie mbuo benx Yiutai, wuov deix benx Janx. Haaix fingx mienh baac zorqv ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nor, ninh mbuo gorngv ninh mbuo fingx gauh longx jiex ganh fingx. Mv baac kungx sienx Yesu mienh ninh mbuo zieqv duqv gorngv mouz laanh mienh duqv Tin-Hungh zeix ninh mbuo daaih maaih Tin-Hungh fangx zeiv, ga'nyiec ndopv naaic mv jienv. Jienv naaic Tin-Hungh zeix mbuo daaih maaih ninh fangx zeiv nyei, bun ninh qiex mbuo daaih. Mouz laanh mienh zorqv mbuo sienx kaux Yesu, mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, benx yietc biauv mienh. Ninh mbuo haih juangc jienv fu-sux Tin-Hungh. Naaiv gengh jienv gorngv Yo^han ninh gorngv, haaix dauh gorngv, yie hnamv Tin-Hungh, mv baac nzorng ganh nyei gorx-youz, wuov dauh kungx gorngv-baeqc hnangv. Weic zuqc haaix dauh maiv hnamv oc, mangc duqv buatc nyei gorx-youz, ninh maiv haih hnamv mangc maiv buatc jiex nyei Tin-Hungh. Naaiv mbuo buatc da'yietv Yo^han Sou da'feix zaang 20 yiemc oc. Se gorngv meih gorngv, o, yie nzorng daic janx-jieqv, se gorngv weic zuqc meih mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei jauv oc. Yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung oc, meih hiuv duqv janx-jieqv naaic longx jiex wuov dauh domh paaiv sic naaic janx-jieqv. Ninh heuc Supreme Court Justice oc. Longx jiex wuov dauh domh paaiv sic yiem mbuo deic-bung oc, yiem mbuo nyei deic-bung naaic benx janx-jieqv. Wuov deix janx-baeqc caux ninh paaiv sic mienh caux janx-waaic, ninh caux longx jiex wuov dauh janx-jieqv. Sienx Tin-Hungh mienh wuov dauh oc, janx-jieqv. Mbuo buatc taux mbuo mv haih mangc taux gorngv ndopv nyei jauv oc, fai gorngv fingx nyei jauv mbuo mangc taux. Naaiv naaic hnamv Tin-Hungh nyei mienh oc, nzorng gorx-youz naaic mv haih oc. Ninh gorngv, Ging-Sou ninh gorngv gorngv-baeqc hnangv, weic zuqc haaix dauh mv hnamv mangc duqv buatc nyei. Weic naaiv yie buatc Meiv Guoqv deic-bung nor maaih sic buangv nzengc. Sic naaic yietc liuz maaih yiem gorn, yiem Aa^ndam caux Haawaa zoux liuz zuiz taux ih zanc daaih maaih sic. Sic naaic haaix fingx mienh, haaix norm lungh ndiev, haaix zanc baac, haaix gitv lungh ndiev baac sic fih hnangv nyei. Zuiz oc, sic naaic weic zuqc zuiz. Dau nyei waac yaac fih hnangv nyei, doix-doix mienh. Dau nyei waac fih hnangv yaac Yesu Giduc, Yesu nyei nziaamv, kuv fienx. Mv gunv meih maaih haaix nyungc sic baac, se gorngv meih daaih lorz Yesu Giduc, Yesu nyei nziaamv haih fioux meih benx cing-nzengc nyei mienh daaih, bun meih benx ninh nyei naamh nyouz, duqv benx siang-yungz jiex daaih. Mv gunv gorngv meih daix mienh nyei mienh, mv gunv gorngv meih zoux haaix nyungc nyei mienh, jiex daaih nyei hnoi, ih hnoi meih haih duqv benx siang-yungz jiex daaih, meih sienx kaux Yesu. Sic naaic doix-doix gitv-gitv lungh ndiev fih hnangv nyei. Dau nyei waac gitv-gitv lungh ndiev yaac fih hnangv nyei, Yesu Giduc. Hungh jaa jien fouv maiv haih tengx mbuo jaiv sic. Haih bun mbuo nyei sic heng deix nyei, mv baac mv haih jaiv. Kungx Yesu Giduc ganh nduqc dauh haih jaiv hnangv. Hnangv naaic mbuo buatc taux mbuo hnangv nor hnamv. Naaiv oc, mbuo nyei jiu-baang mienh naaiv mbuo hnangv nor hnamv oc. Se gorngv mbuo nyei jiu-baang mbuo mv haih camv, mv baac mbuo ei jienv yiemc Ging-Sou zoux. Mouz laanh mienh ei jienv yiemc Ging-Sou zoux nor, mbuo nyei kuv fienx oc, hnangv ih hnyangx nor deix baav mbuo mv haih maaih qangx mingh miev biauv mbuox mienh taux kuv fienx aqv. Mv baac yiem mbuo nyei jiu-baang mbuo ei jienv yiemc Ging-Sou nor, mbuo zungv zuqc mingh mbuox mienh. Mv baac mienh hiuv duqv taux mv yiemc Ging-Sou. Mv yiemc Ging-Sou naaiv yiem Da'yietv Ko^lin^to Sou 13 zaang da'feix yiemc mingh taux da'cietv yiemc. Da'yietv Ko^lin^to Sou 13 zaang da'feix yiemc mingh taux da'cietv yiemc. Hnangv haaix nor hnamv mienh? Baulo ninh hnangv naaiv gorngv oc, se gorngv hnamv mienh, se gorngv hnamv mienh ziouc zoux duqv hnyouv ndaauv, zoux hnyouv longx bun mienh. Meih naaic gaax, yie zoux hnyouv ndaauv, zoux hnyouv longx bun mienh nyei fai? Se gorngv hnamv mienh ziouc maiv mueic jieqv, maiv ceng-hlo, maiv zoux maux. Yie mueic jieqv mienh nyei fai? Yie ceng-hlo nyei fai? Yie zoux maux nyei fai? Tin-Hungh ceix fuqv bun yie nyei, yie zoux maux, yie gorngv taux ceng daaih deix sic fai? Hnangv Baulo gorngv nor, oix ceng, ceng taux Tin-Hungh. Maiv zoux hnangv maiv zieqv leiz nor. Se gorngv hnamv mienh ziouc maiv douh ganh duqv longx, maiv qiex jiez siepv, maiv jangx mienh zoux dorngc nyei sic. Meih zanc-zanc kungx nzamc taux mienh zoux dorngc nyei sic fai orqc? Naaiv mv zuqc gorngv go hnangv mbuo i hmuangv nor, yietv maaih deix nyungc sic nor, 30 hnyangx jiex daaih meih corc nzamc taux nyei fai? 10 hnyangx jiex daaih meih corc nzamc, 100 hnyangx cuotv daaih meih corc nzamc, i hlaax nyeic jiex daaih meih corc nzamc nyei fai? Ging-Sou ninh gorngv se gorngv hnamv mienh, mv jangx taux mienh zoux dorngc sic. Mv zeiz gorngv mienh zoux dorngc nyei sic mv mun meih, mv zeiz lorqc. Ninh zoux sic mun nyei, mv baac meih guangc bun ninh, meih mv longc ninh zoux nyei. Hnangv Yesu ding jienv ziepc nzaangc jaax nor, Yesu gorngv, Zaangc Diex, guangc ninh mbuo zuiz, weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo zoux nyei. Mienh mv tov orqc, mv baac ninh guangc. Mbuo zuotc mbuo nyei Ziouv nyungc naaic hnangv nor, mbuo mv jangx taux mienh zoux dorngc nyei. Weic zuqc hnyouv se gorngv hnamv mienh ziouc maiv a'hneiv waaic sic. Mienh zoux waaic naaic mbuo mv duqv a'hneiv orqc. Zorqv mbuo gengh hnamv mienh naaic, mbuo hnamv mienh naaic mbuo mbuox mbuo naaic waaic sic naaic hoic meih nyei sic, mbuox mbuo zuqc zoux longx nyei sic. Kungx a'hneiv zien leiz. Hnamv mienh nyei mienh naaic a'hneiv zien leiz, kungx a'hneiv zien leiz hnangv. Se gorngv hnamv mienh ziouc yiem maanc sic diev duqv, yiem maanc sic maaih sienx fim, yiem maanc sic maaih lamh hnamv dorngx, yiem maanc sic yaac maaih noic. Zorqv mbuo hnamv gaax, mbuo dorh mv deix ziex joux waac daaih hnamv gaax, yie gengh hnamv nyei fai? Ninh nor mbuo, hnangv yie piatv camv gorqv, yie dorh mv deix funx nor, jiex daaih mv norm buoqc zaangc yie zungv piatv ziex kang. Hnamv mienh orqc, zoux hnyouv ndaauv nor. Maaih ziex nyungc ndaauv gorx bun mienh nyei, mv baac nyei auv ni, yie hnyouv ndaauv bun ninh nyei fai? Zoux hnyouv longx bun ninh. Deix baav mienh mbuo zoux longx gorx bun orqc, mbuo ganh hmuangv doic yiem fatv deix ninh mbuo zoux longx nyei fai? Hnamv mienh orqc, mv mueic jieqv, mv zoux maux, mv ceng-hlo. Hnangv naaic yie jiex ndau jauv orqc, yie mueic jieqv mienh nyei ga'naaiv nyei fai? Yie caux mienh gorngv waac orqc, yie gorngv taux yie ganh fai gorngv taux nyei Ziouv? Yie gorngv waac ni hnangv nor orqc, mbuo mienh gorngv mv zieqv leiz nor. Mbuo gorngv waac naaic mbuo hlang fai aiv fai mbuo zungv mv hiuv duqv orqc. Mbuo mangc mienh aiv mv zieqv leiz naaic mangc aiv mienh. Mbuo buatc taux naaic hnangv nor, yiem naaiv mbuo nyei deic-bung maaih domh sic naaic mienh mangc aiv mienh orqc. Ninh mbuo mv fingx mienh, ninh mbuo laaic duqv gorngv ninh mbuo gauh longx deix ganh fingx, ninh mbuo mangc aiv ganh fingx, meih mangc aiv yie, mangc aiv meih. Ninh mbuo zuqc ninh mbuo gorngv waac daaih orqc, meih mv zieqv yie, mv zieqv meih. Mbuo buatc taux meih qiex jiez siepv nyei fai? Jiex daaih norm buoqc zaangc naaiv, meih hiuv duqv mv maaih haaix dauh mienh oix meih nqaeqv orqc. Yie hiuv duqv mbuo deix naaic mbuo suonc gorx, gorngv waac suonc gorx, mbuo auv zungv muangx haiz. Yie nor yie ganh gorngv waac zungv mbui mi'aqv orqc. Aengx gorngv waac deix nor maaih deix mienh laaic duqv nqaeqv nor. Mbuo qiex jiez siepv nyei fai oc? Zoux deix jienv qiex jiez nyei fai? Mienh niouv cie jiex mv dien, meih ga'hlen hnangv qiex jiez nyei fai? Fai gorngv mienh haaix nyungc mv horpc deix meih hnyouv, meih qiex jiez nyei fai oc? Naaic mv zeiz hnamv oc. Mbuo buatc taux oc, maaih deix mienh nor, baamh mienh gorngv, dauh mienh hngongx gorx, mienh zoux ndongc haaix mv baac mv buatc ninh qiex jiez, weic zuqc ninh hnamv meih daaih ninh se mv qiex jiez meih oc. Naaic mv zeiz hngongx nyei sic. Zoux meih zuqc simv jienv duqv zoux bun ninh hnangv nor. Meih a'hneiv zien leiz, meih mv a'hneiv waaic nyei sic. Meih hnamv mienh oc, yiem maanc sic meih diev duqv. Maaih deix mienh gorngv, yie diev duqv lauh gorx, aengx diev deix maah. Weic zuqc meih hnamv gorn dauh mienh, mv gunv ninh haaix nor mv baac diev deix, zuov taux meih buangh Ziouv oc. Naaiv hnangv nor nyei, Tin-Hungh nyei hnamv oc, za'gengh playful, playful, mbuoqc horngh nyei hnamv. Yie hnamv taux naaiv oc, yie gengh hnamv zaaic. Tin-Hungh bun cing ninh ndongc haaix hnamv mbuo, dongh mbuo corc zoux zuiz nyei ziangh hoc ninh daic weic mbuo. Yie zieqv duqv dien Tin-Hungh nyei hnamv bun taux nyei maengc liuz, zoux bun yie haiz gorngv, o, nyei hnamv bun taux nyei dorn naaic gengh se diqv dien hnangv. Nzunc baav naaic yie hnamv nyei dorn nyei, mv baac nzunc baav naaic yie longc nyei dorn oc. Maaih jienv ninh nor, hnamv gorn ninh lorqc, mv baac yie lueic mv japv miev heuc ninh japv aqv. Longc ninh. Buatc ninh cuotv ga'nyiec gorngv, hmuangx aqv, mingh siou jiex ga'naaiv nor, yie longc ninh. La'fapv buangv nzengc nor, lueic mv zorqv nor heuc ninh, longc ninh. Zeiz lorqc, ninh horpc zuqc zoux, yie zuqc horpc njaaux ninh zoux, mv baac yie mv zeiz hnamv gorx nyei hnyouv daaih liuz, dorn aah, yie tengx meih zoux maah, yie hnamv haic meih. Ba'laqc hnamv gorx nyei heuc ninh zoux nor yaac haih dorngc nyei oc. Daaih ninh ba'laqc mv zuqc zoux nyungc. Mv baac nzunc baav naaic mbuo heuc ninh zoux naaic, mv zeiz gorngv mbuo hnamv gorx ninh liuz mbuo heuc ninh zoux. Weic mbuo zunc ninh, gorngv hnangv loz-hnoi mbuo mienh gox mienh nor, fu'jueiv naaic yie yungz daaih zunc ninh. Mv zeiz gorngv yie yungz daaih liuz biux mengh Tin-Hungh hnamv bun taux ninh. Tin-Hungh hnamv mbuo, ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc doz benx dauh baamh mienh, daic yiem ziepc nzaangc jaax da'faam hnoi nangh daaih. Naaiv naaic kuv fienx oc. Tin-Hungh gengh ndongc naaic hnamv mbuo, mbuo gengh hnamv zaaic. Naaiv naaic kuv fienx nyei hnamv oc. Lomaa Sou 8 zaang 32 gorngv, Tin-Hungh liemh mv nzaeng ninh ganh nyei Dorn, zungv bun ninh nyei Dorn daaih siev ninh nyei maengc weic mbuo. Nyei Dorn yie nzaeng jienv oc, mingh deix yie zungv haih siev mv duqv bun ninh mingh gorx, yie haih oix nzaeng jienv ninh bun ninh yiem biauv. Mv baac hiuv duqv gorngv ninh mv haih yietc liuz caux yie yiem biauv, haih oix nzaeng jienv ninh. Mv baac Tin-Hungh oc, ninh nyei Dorn oc, yiem jienv njang-laangc, tin-dorngh njang-laangc njiec naaiv daaih, yiem saeng-kuv nyei dorngx cuotv seix daaih, zuqc mienh tuiv mbuo nzueih ninh, zuqc mienh mborqv ninh, zuqc mienh ding daic yiem ziepc nzaangc jaax. Ninh hmien ndaam mienh nyei zuiz, Zaangc Diex zuqc huin ninh nyei hmien, mv haih mangc mv duqv. Buatc mienh hnangv nor zoux hoic ninh Dorn, ninh Dorn tengx ninh mbuo ndaam ninh mbuo zuiz. Sienx Yesu mienh oc, mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc weic Yesu zoux nyei gong. Yesu hnangv nor hnamv mbuo naaic gengh hnamv zaaic nyei. Hnangv yie gorngv nor, zoux domh mienh nyei mienh mbuo yietv bieqc hnyouv dien mbuo hnamv mbuo nyei fu'jueiv ndongc haaix nor, mbuo nyei Ziouv hnamv mbuo naaic, ziex cin ziex waanc ziex ziux gouv, mbuo zuqc hnamv zaaic. Hnangv nor bun mbuo gengh haih bungx laangc nyei weic Tin-Hungh ndongc naaic hnamv mbuo. Ndongc haaix hnamv oc, weic Tin-Hungh ndongc naaiv hnamv mbuo. Hnamv nyei gorx-youz aac, hnangv Yo^han gorngv nor, hnamv nyei gorx-youz aac, mbuo zuqc laanh hnamv laanh weic zuqc hnamv mienh naaiv nyungc hnyouv se yiem Tin-Hungh daaih. Haaix dauh hnamv mienh, wuov dauh zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz yaac hiuv duqv Tin-Hungh. Haaix dauh mv hnamv mienh, wuov dauh maiv hiuv duqv Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh zoux hnamv mienh nyei gorn. Yo^han Sou 4 zaang 7 yiemc taux 8 yiemc. Baulo ninh gorngv mbuox mbuo, ninh gorngv hnamv mienh oix zuqc za'gengh longc hnyouv hnamv. Hnangv nor za'gengh longc hnyouv hnamv. Ninh gorngv hnamv mienh za'gengh oix zuqc longc hnyouv hnamv. Orqv nyei oix zuqc nzorng, longx nyei oix zuqc nanv wuonv. Longx nyei nor mbuo zuqc nanv wuonv, hnamv mienh za'gengh zuqc longc zien leiz hnamv. Yo^han ninh gorngv naaiv, Baulo ninh gorngv yiem Lomaa Sou 12 zaang 9 yiemc oc, Yo^han ninh gorngv maiv dungx kungx longc nzuih gorngv hnamv mienh hnangv, oix zuqc zoux sic bun cing za'gengh hnamv. 1 Yo^han Sou 3 zaang 18 yiemc. Mbuo hnangv nor zoux sic bun cing mbuo gengh hnamv oc. Yiem naaiv caamx, yiem mbuo yiem norm caamx lungh ndiev oc, yiem norm caamx lungh ndiev faanv fei lunc. Maaih faanv fei lunc oc, deic-bung waaic, maaih mienh camv gamh nziex, maaih ziex nyungc hoic nyei sic. Sienx Yesu nyei mienh oc, mbuo gauh oix zuqc hnamv laanh hnamv laanh, weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv hnamv nyei gorn yiem Tin-Hungh daaih. Naaiv gengh jienv gorqv, mv caamx naaiv mbuo mv haih mingh mienh biauv mangc. Mv baac mv zuqc zuov mienh heuc mbuo. Mbuo heuc mienh naaic gaax ninh mbuo longx nyei fai? Haaix dauh mbuo mv buatc deix naaic mbuo heuc naaic gaax mbuo longx nyei fai? Ninh weic zuqc ninh mbuo yiem jienv biauv kouv nyei, mbuo caux ninh mbuo gorngv deix waac. Ninh mbuo mv haih duqv buangh mienh mv baac ninh mbuo wuonx jienv biauv oc, kouv haic. Mbuo heuc caux ninh mbuo gorngv deix waac, cau fiem taux ninh mbuo, biux mengh deix Tin-Hungh hnamv bun taux ninh mbuo.